2019 bodyguard wa Chakwera amatsogolera kupha Marubino. Chipani cha MCP chinawonjeza pa kampeni tidzamanga anthu onse amene akukhudzidwa pa imfa zimenezi. Atalowa mboma, Lazarus Chakwera anakhazikitsa fukufuku mpaka lero sanatulutse ripoti. 2022 anatuma polisi kukamanga ACP director. Thereafter anakhazikitsa inquiry yabodza. Posachedwa taona zikwanje zikulowa mpaliamenti dzuwa likuswa mtengo. Kumbowe opposition inakhapidwa. Apolisi sanakwiye zigawenga koma anatiuza kuti DPP anakhapana okhaokha. M'midzimu timaona ndewu zapachibale koma apolisi amagwira ntchito yawo. Kumbowe zigawenga za MCP zinakhapa anthu koma apolisi anakhala chete. Anyamata zikwanje akutetezedwa ndi komishona wa polisi Akisi Mwanga. Kumponera nyawu zosasamba za umve zinavula azimayi. Jezebel anapita pa wailesi kuyikira kumbuyo zigawenga. Akuluakulu, ineyo munaona kuti Inspector General akuteteza anyamata zikwanje.